Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej. Kuv yuav los tham txog ib txoj neej neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau ntawm no. Xws li txoj neej neeg uas kuv yuav tham rau peb mloog ntawm no mas muaj lub npe hais tias uas tsis tau tham hluas nkauj dua na, ces ntshai tham hluas nkauj yom. Yog muab los ntawm uas ib tug tij laug nyob rau sab Npaus Lis Kham Xais na, muaj lub npe hu tias Koob na, xeem Hmoob Xyooj. Nws muab tuaj kom kuv pab tham rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau ntawm no. Txawm tias kuv muab tham tau zoo li cas los thov nej ho pab nrog kuv mloog na, ua kev lom zem thiab txhawb nqa kuv zaj neej neeg no na. Xws li no nws tham tuaj rau kuv mas tham li no na. Puag thaum nws tseem kawm ntawv nyob rau uas hoob mos 6 na, uas xyoo ntawd yog xyoo 2001 los 2002 ntawd xwb. Ces nws muaj ob tug phooj ywg, ib tug Lis na, ho ib tug hu Pov. Yog li ntawd lawv kuj kawm ntawv nyob rau ib hoob na. Ces tus npawg Lis ntawd muaj ib tug muam uas zoo nkauj heev. Ces nyob ze ntawm tus npawg Lis tus hluas nkauj thiab. Nyob li ntawm uas tus npawg Koob no mas yog ib tug neeg uas rau siab kawm ntawv heev. Kawm ntawv ces rau rau siab ces keej keej na, laib thib ib thib ob tas li xwb. Ces los rau xyoo ntawd kiag, ces tab tom kuj kav thaum lub uas 11 hlis ntawd tag nrho xwb no na. Ces tus npawg Lis uas yog tus npawg Koob no tus phooj ywg tseem tuaj yaum kom nkawd pais tham hluas nkauj, ua tus npawg Lis luag pais tham tus npawg Lis tus hluas nkauj uas nyob rau ntawm tus npawg Koob no tus hluas nkauj thiab, tab sis thaum ntawd mas tus npawg Koob tsis tau tham no na. Tiam sis tias kom ua luag pais xwb es sib ua luag pais no ces tus npawg Koob hais tias, Npawg Lis, kuv es tsis thaj pais os, tseem yuav saib ntawv uas tsam ib pliag tsis laib. Ces tus npawg Lis kuj tau hais rau tus npawg Koob tias, Ab, tej ntawd koj na saib heev dhau plaws yuav xiam hlwb thiab ho. Ces tus npawg Lis tseem hais no rau tus npawg Koob, tus npawg Koob kuj xav xav, kawm ntawv heev dhau lawm, ua nws khub pais los ua xwb, pais nrog nws pais tham tus hluas nkauj xwb, yus twb tsis tham. Hais no ntag lauj. Ces kuj tau sawv tsees ces hnav qhob ncaws zoj zeeg ces pais lawm ntag na. Ces thaum uas nkawd mus txog ntua ces tus npawg Lis ntawd tus hluas nkauj mas nyob rau ntawm tus npawg Lis tus muam uas ntawm uas tus npawg Koob ntawm tus hluas nkauj na, nyob ntawd xwb, nkawd ob lub tsev ces yeej kem kiag lub qua tsev thiab. Ces mus nram no mus, ces mus ntawm uas tus npawg Koob tus hluas nkauj ntawd ua ntej tso, ces lub tsev sab pem mam li yog npawg Lis tus no na. Ces thaum uas mus txog ntawd ces tus npawg Lis kuj rau hais rau tus npawg Koob tias, Npawg Koob, koj sim mus nrog peb tus muam ntawm ko hais lus seb koj puas nyiam nws os. Ces tus npawg Koob hais tias, Ob, npawg Lis, kuv tsis paub tham hluas nkauj li, xyov nws puas nyiam kuv a, thiab khwv ntshai tham hluas nkauj na. Ab, tsis ntshai li, hais lus yam li peb hais no xwb. Ces tus npawg Lis hais ntawd tas tus npawg Koob kuj tsis xav cas thiab. Ces wb pais koj hais rau kuv nyob lauj, hais lus ua si lauj. Tus npawg Lis kuj mus txog. Tus npawg Lis ntawd tus muam mas lub npe ua Paj no. Ces tus npawg Lis ntawd mas nws yog Hmoob Yaj, ces tus muam Paj ntawd yog Hmoob Yaj thiab no na. Ces tus npawg Lis txawm hais tias, Paj, Paj, tawm tuaj nram no kuv hais koj. Ces tus muam Paj ntawd kuj tau tawm ntawm qhov rooj tuaj rau nraum no. Hnub ntawd mas yog hnub vas xaum lawm na. Ces tus muam Paj kuj nyob tsev thiab kuj tsis pais dab tsi thiab, ces kuj tau tawm tuaj ntawm qhov rooj. Ces tus npawg Lis thiaj tau hais tias, Paj, es koj puas kam nrog kuv tus phooj ywg no nyob no ib pliag zoj, es tham lus ua si es kuv mus pem. Uas tus npawg Lis ntawd tus hluas nkauj mas lub npe ua Hnub no na. Kuv mus pem Hnub ib pliag kuv mam li los coj nws pais tsev. Ces Paj, kuv los kuj tsis ua dab tsi thiab mas nyob los nyob no ces tus npawg Koob kuj txawm mus nrog tus muam Paj ntawd hais lus lauj, ces tus muam Paj ntawd kuj pais nqa tog hauv tsev tuaj. Ces nkawd kuj nyob kuj tham, sib tham tham mus tham los ces tus npawg Lis kuj tias, Npawg Koob, koj nyob no na, es kuv mus pem uas kuv tus hluas nkauj ib pliag kuv mam los na. Es koj nrog peb aib muam nyob ntawm ko seb, sib tham seb neb puas sib nyiam li cas. Ces tus npawg uas Lis ntawd kuj tau mus pem nws tus hluas nkauj hu Hnub lawm. Ces nws kuj pais nyob nyob muaj li ntawm 3 los yog 4 xuab moos ntawd. Ces nyob rau ntawm tus npawg Koob thiab tus npawg Lis no tus muam ces nkawd sib tham na, ces tham sim no ces sib nyiam heev ntag. Ces tus npawg Koob los tus npawg Lis los txog ces tus npawg Lis, Npawg Koob, pais tsev, lig lig ces wb mus tsev, zam ib pliag cov laus lawv muaj hauj lwm tej thiaj mus nrog lawv ua, pab lawv ua hauj lwm. Tus npawg Koob, thaum no ces tus npawg Koob tsis xav los li na. Ob npawg, kuv xav mas koj mus ua ntej xav, kuv nyob ib pliag kuv mam los yom. Ob, pais hauj lwm na, tsam ib pliag tus laus muaj hauj lwm ces wb pais hauj lwm na, ib hnub puav koj xav tuaj nyob los koj mam tuaj koj mas. No ces tus npawg Koob ua tsis tau tes li cas thiab los ces tus npawg Koob kuj hais rau Paj tias, Paj, kuv mus tsev na, nyob ces siab ncaj rau kuv thiab. Kuv mus tsev lawm, ib tsam tsaus ntuj kuv mam tuaj nrog koj nyob no ces nkawd kuj txawm los tsev lawm. Ces los txog tau ib tog kev ces npawg Lis tsis nug npawg Koob tias, Npawg Koob, koj nrog peb tus muam hais lus koj puas nyiam li cas thiab na? Ces tus npawg Koob kuj tias, Ub, nyiam hos, cas tsis nyiam na. Txiv hlub mus ntawd hais lus zoo ua luaj ces tsis nyiam xwb as. Nws puas tau muaj hluas nraug mas? Ces tus npawg Lis, Ob, npawg Koob, kuj tsis tau muaj thiab, tseem nyuam qhuav nto me nyuam hluas nkauj 16 xyoo los xwb kuj tsis tau muaj thiab mas. Yog koj tham ces kuv muab koj hu yawm yij lawm ntag na. Hu yawm yij los tau, kuv nyiam koj muam lawm ces hu los tau na. Ces nkawd kuj sib tham sib tham li ntawd ces los txog tsev ces tsaus ntuj ntag lauj. Tus npawg Koob no noj hmo tsuag tsuag tag nrho, ces txawm hnav kiag khaub ncaws, pais da dej tsuag tag nrho ces los hnav kiag khaub ncaws ces pais lawm ntag lauj. Tib no ces nws tuaj mus ces nws tsis yaum nws tus npawg lawm ntag na. Tus npawg Koob no ces cia li ncaj qha tuaj puag tim tsev tuaj, ploj kiag ntawm tus muam Paj ntawm lub tsev lawm xwb ntag, yeej tsis hais nws tus npawg Lis tuaj li na. Ces thaum ntawd na, ces tham thiab tham lauj, ces tham tau kiag ib hlis, ces tus npawg Lis tuaj lauj ces yeej tsis ntsib tus npawg Koob li ntag. Ces lawv mus kawm ntawv, hnub ntawd ces lawv mus kawm ntawv ces tus npawg Lis txawm tias, Npawg Koob, ua li cas kuv tuaj ntawm koj yeej tsis ntsib koj li na? Ob npawg, thov txim os, tau ob hnub no koj tuaj koj tsis ntsib kuv li los kuv mus tim koj tus muam na. Nyiam nws dhau ces niaj hnub mus zov xwb as. Ces tus npawg Lis, Ne ne ne, kuv twb hais tias cov neeg tsis tau tham hluas nkauj dua no mas yog tham mas yeej tib teb li ko tiag. Ces tus npawg Koob kuj tseem tias, Tsis paub li thiab phooj ywg, kuv ces xyov yog ua li cas, tsis yog tias nej tus muam tua tshuaj rau kuv, kuv cia li vwm rau li cas. No ces tus npawg Lis, Ob, tsis ua cas, yog nyiam ces tham xwb mas. No ces tham thiab tham, ces thaum no ces tus npawg Koob thiab tus muam Paj no mas nkawd txoj kev hlub loj zog loj zuj zus li na. Ces ua rau tus npawg Koob tsis xav kawm ntawv li lawm. Ces muaj ib hnub, tus Tus npawg Koob muab ntawv los saib ntawm lub rooj ces tus npawg Lis tuaj ntag lauj. Tuaj ntsib tus npawg Lis, Npawg Koob, ua cas saib ntawv mas niam yuav luag ntxhi xwb ho hais lus es twb tsis khoom teb luag tas li. Ob npawg, ob peb hnub no na kuv ces xav ntsoov koj tus muam xwb es yog kuv yuav koj puas kam? Ub, yuav ces kam xwb tiag, ntshe koj tsis nyiam peb tus muam xwb os. Yog koj yuav ces yuav xwb mas, tej ko tsis nyuaj li os. No ces tus npawg Koob no kuj, thaum ntawd ces tus npawg Lis kuj hais li ntawd rau nws tag ces tus npawg Lis kuj rov qab los mus tsev lawm thiab. Ces hmo ntawd tsaus ntuj na ces tus npawg Koob kuj rov qab tuaj mus rau tom Paj. Ces tus npawg Koob txawm tuaj mus hais rau Paj tias, ntawd Paj nyob nyob ces txawm hais rau Paj tias, Paj, es kuv thov yam dab tsi koj puas kam? Kam. Kam los ces kuv mus hais kuv niam kuv txiv, kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob, koj puas kam mas? Kam. Yog yuav koj ces kam xwb ntag. Kuv lub siab ces tsuas muaj koj ib leeg xwb, tsis muaj leej twg li os no ntag. Thaum ntawd ces tus muam Paj kuj txawm tau hais no rau tus npawg Koob thiab. Ua rau npawg Koob muaj siab heev lawm ces nyob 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 hmo ntawd ces npawg Koob kuj los tsev thiab. Ces tag kis sawv ntxov na, npawg Koob lawv ua tshais sawv ntxov los ua tshais, ces ua tshais tiav ces txawm hu niam thiab txiv los noj mov. Niam thiab txiv, los kuv ua tau tshais siav lawm, los peb noj tshais os, tsam neb yuav pais hauj lwm thiab kuv muaj ob peb lo lus yuav nrog neb tham no na. Ces tus npawg Lis, tus npawg Koob nws kuj tau hais niam thiab txiv li ntawd, ces niam thiab txiv lawv kuj tau los noj mov ua ke. Ces noj noj mov ua ke ces tus npawg Koob txawm hais tias, Niam thiab txiv, ua kuv xav yuav nyab lawm neb puas kam? Ho es koj twb rau siab kawm ntawv luaj. Tus npawg Koob txiv txawm hais tias, Ho es koj twb rau siab kawm ntawv luaj, tseem yuav poj niam li cas? Txiv, niaj hnub no ces kawm ntawv tsis tau li os, es yuav yuav poj niam los pab nej saib neb laus ces tshuav cov kwv yau ob peb tug coob coob thiab ces yuav poj niam los pab nej. Txiv tias, Ho, nyob ntawm yus xav xwb lauj, seb yus yuav xav tias yuav kawm ntawv los tsis kawm na, nyob yus xaiv xwb thiab nyob yus xav xwb. Ntawm ko yog nej lub neej lawm ces nyob ntawm nej xav xwb. Ces tus npawg Lis, tus npawg Koob tseem zoo siab hlo, ces sawv tsees ntawm lub rooj ces pe yawg txiv, Ob txiv, ua tsaug na, uas neb kam kuv yuav poj niam lawm. Ub niam, ua tsaug na, uas neb kam kuv yuav poj niam lawm no ntag. Tseem pe tus niam thiab tus txiv tas li no los ces tus npawg Koob hmo ntawd, hnub ntawd ib hnub ces mus kawm ntawv ib hnub los tsaus ntuj, ces tus npawg Koob kuj tuaj ntawm tus muam Paj ntag na, thaum no na. Ces tuaj txog ces kuj rov qab tham li qub thiab. Ua Paj, koj puas kam yuav kuv? Kam. Kam ces wb pais, nrog kuv pais yuav kuv. Kawm ntawv los kawm tsis tau li ces wb sib yuav xwb, tsis mus kawm ntawv lawm. Ces tus muam Paj kuj, Pais ces pais, koj puas hlub kuv mas? Hlub. Hlub ces pais no ces tus npawg Koob kuj tau coj tus muam Paj los, ces los txog tsev ces kuj khob khob qhov rooj ces, Me tub, koj los los? Me ntxhais, koj tuaj los? Ub txiv, tsis yog tuaj, los ho. Ub, koj niam tsuag tsuag mus ntes qaib nram cooj los wb lwm me tub me nyab kawg no ces kuj niam, npawg Koob niam kuj pais ntes tus lau qaib nram nkuaj los lwm thiab. Thaum lwm qaib tag lawm ces tau peb tag kis, tus npawg Koob kuj xav tuaj mus rau tus npawg Lis tias, Npawg Lis, tuaj tim tsev no, tau peb tag kis no lawm es coj nej cov muam los ua nyab lawm, tuaj koom kuv ib pliag zoj, es koj mam li pais tsev. Ces tus npawg Lis kuj tau teb tias, Yuav los, ces mam li tuaj mas. Ces tus npawg Lis tuaj tuaj ces tus npawg Lis tuaj txog ces nkawd kuj sib tham sib tham, tus npawg Lis tsis hais tias, Npawg Koob los, nej cov ko mas tsis zoo li peb cov no. Twb tias kom tham hluas nkauj tham hluas nkauj, tsis tham hluas nkauj ces tiv li nej ces thiaj yuav lawm na. Hu, npawg los, kawm ntawv tsis tau li lawm ces thiaj ntshe yus zoo li nej hais thiab. tsis tham hluas nkauj dua ces tsis tau paub hluas nkauj ces thaum uas yus twb tham tau lawm ces thiaj li zoo li no mas. Ces tus npawg Lis nkawd kuj sib tham sib tham li ntawd, ces tus npawg Lis thiaj tau rov qab mus tsev lawm. Ces tus npawg Koob no ces thiaj los mus ua lub neej kaj siab lug, ces thiaj tsis pais kawm ntawv. Ces txoj dab neeg kuv muab tham nws los xaus tseg no xwb. Thov ua tsaug ntau rau tus tij laug no na, tij laug Koob no nws xa nws txoj neej neeg tuaj kuv tham rau peb mloog thiab. Es hais rau nej cov ua tub hluas hais tias tham hluas nkauj los yuav tsum tau tham thiab na, kawm ntawv los kawm thiab, es yus thiaj tsis muaj qhov tim tim es thaum twg yog tham ces khav yuav li no xwb no na, yog thiaj tsis tau tham hluas nkauj dua na. Ces kuv muab tham los xaus tseg li no xwb, peb mam sib ntsib nyob rau lwm saj los yog lwm txoj neej neeg. Es thov ua tsaug ntau ntau na.